Moien a wëllkomm bei engem neie Let's Play mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. An exklusiv fir d'Sortie vun den neie Pokémon Spiller maache mär mat iech zesummen Let's Play. Wëllkomm bei Folg Nummer 18. Sou, lescht Kéiers hate mer jo soss hei d'Hilda besiegt an, ah, den Chia, ok. Ah sou, jo natierlech hëllefe mer der. Ah, da si mer elo mol gespannt. Hunn se hir wierklech de Pokédex ewechgeholl? Wéi gesot, dann gi mer hir mol direkt hëllefen. Dat just kéinten op eis waarden. Ech géif soen, hatt wäert dann hei uewen hinnergaange sinn, wou déi zwee stungen. Genau. Ma natierlech, do huet se och erëm Recht. Mir sinn en Dream Team. Ah mince, mir sinn eis guer net heele gaangen. Dat ass schon net geplëtzt. Mir sinn eis net heele gaangen. Hm, okay. Okay. Schued. Ja cool, Expert kritt Level 27, probéiert Wandschnitt, äh, da wat. Dat kéint mer sech ewechhuelen. Ähm. Na, ne. Schauen grad am Moment esou. An d'Chalil ass Level 27. Hu mer se alle béid verwirrt. Jo, u sech ass mer soss Attacken déi net wierklech eppes géinten Skanka Puma maachen. Gräife mer en awer domadder un, e bësse Chance vergëtt mer esouguer. Voilà, domadder hate mer dann d'Rüpele besiegt. Wéi? Huet elo wierklech gesot, dass hir Pokémon dru Schold sinn, dass se verluer hunn? Voilà, do krute mer en Lucia säi Pokédex erëm. Okay. A mehr? Oh. Oh. Geheimgeschenk. Okay. Dat ass dann elo nei. Da kucke mer mol eng Kéier, ob mer direkt eppes hei direkt kréien. Ah, d'Geschenk Mana PE an d'Modartikelgeschenk. Ma da luede mer dat direkt erof. Ok, dat heescht der kritt eréischt Geheimgeschenk hei entweder nodeems der Hilda besiegt oder elo hei d'Rüpelen nodeems mer d'Lucia hëllefen. An nach dee. Cool. Okay, naja. Okay. Ähm, ja, d'Rüppele sinn u sech scheiner gelaf. Oh cool, mir hu Fléie fonnt. An da läit d'Fléien einfach hei esou. Kee besiege, guer näischt maachen, e läit einfach esou. Ok. An hei wäerte mer net erakommen. Genau, mir brauchen e spezielle Schlëssel. Ok. Ähm, ass nach déi Item do sichen. Do brauche mer mengt ech de Vëlo. Ah nee, dat ass net Vëlo, dat ass och eng Term. Dat ass iergendeppes mat Klatteren, net mat engem Pokémon. Ähm. Da géif ech soen, si mer hei esouwäit fäerdeg. A mer sollen elo Weideburg goen. Wou läit dat? Weideburg, ah ok, hei ënnen. Ok. Dat heescht, mir kënnen entweder hei erofkommen. Oder mir kéinte Fléie benotzen, heihinner fléien an duerno einfach hei erower fueren oder trëppelen. Pokémon Landgut an Ziergarten. Hei 212. A wat ass hei dat Ganzt? 213 Küste. Ok. See der Kühnheit, Amania Köhler. Ok, maja, dann gi mer hei erof. A wat? Mir net. Dat, mer wollte scho lass goen an eis Pokémon si jo nach guer net geheelt. Wo war de Pokémon Center scho méi? Voilà. Okay. Da sinn ech mol gespannt op den Ruinemania. Achtung hinter dir. Wéi, du bass doch viru mir. Kämpfe mer hei da mol géingen eng Seeërin. Cool, Budax Level 26. Kadabra. Äh, wat kéint mer benotzen? Voilà. Traumvogel. Äh, do huele mer einfach d'Vampiro erëm. Voilà, an Papyrus Level 30. Hu mer d'Seherin besiegt. Okay, hei ass eng Höhl. Hei si puer Bieren. Séi. Item. Dankeschön. Wat, da gi mer emol fir d'éischt hei an d'Höhle eraluussen. Wat ass do niewendrun eppes? Ok, hei geet u sech de Wee weider. Dauert ma awer bis hei an d'Höhl eran. Ah, hei Maniac-Höhle, ok. Ok, naja. Ah cool, a mir kruten TM28 Schaufler. Ok, da maache mer dat esou. Da fänkt mer eis Inkognitoen an da progresséiert en op der Mauer. Si mol gespannt. Ah, Ponyta. Ah, Georock. Ja, Vampiro géif gäre geheemelt ginn. An Luxus Level 28. En Top-Trank. Da komme mer hei. Kiroja-Beere. Oh, danke schön. See der Kühnheit. Okay. Wéi si mer schonn an der See der Kühnheit? Kühnheitsstufe, okay. Ah, dat heescht mir komme guer net zum Séi. Okay, da wat gi mer mol eng Kéier hei erop vläicht. Okay, hei ass en Hotel oder wéi? Ah, ok, mir kënnen net mol do weider goen, well wéi der geliest hutt, zu Sonnweg ass iergendzwéi e Stroumproblem an do däerfe mer net duerch. Dat heescht, da kucke mer eis hei ronderëm un. Restaurant 7 Stären, zu Hause des guten Geschmacks. Ah, eng Schwämm. Kënne mer eragoen? Ah nee, mee mer hunn awer en Hypertrank fonnt. Cool. Berlin. Ah, wat? Hei sinn et iwwerall e bëssen Items verstréit. Ok, dat ass elo e bësse komesch gewiescht, déi Erklärung. Nee. Nee. Ok, där kënnt u sech net grad mäi Gesiit ukucken, mee der wësst net, wee mer hei virun eis hunn. Ech schwätzen se einfach un, da soen iech villäit d'Nimm schonn eppes. Ech sinn de Projektleiter. An den Ciao, ich bin der Projektleiter. Okay, hei soll mer zeréckkommen, wann de Dénger fäerdeg ass, äh, Pokédex. Ma fir iech ganz einfach ze erklären, dat dote virun eis, dat ass Junichi Masuda, dat ass u sech deen, deen d'Spill gemaach huet, also jo mat deenen aneren zesummen, mee voilà, hien ass hien ass am Moment, respektiv ass en d'Gesiit gi vu Pokémon. Junichi Masuda, dat ass een, dee jiddweree misst kennen, en plus säi säi markant Gesiit, si hunn wierklech hei en Avatar gemaach, wat wierklech bal op hien erauskënnt. An en plus huet en niewendru säin Anton, jo hien ass jo nämlech mega Anton Fan. An hei soss niewendru mam blond Hoer, ech si mer do den Numm net méi sécher, ech mengen et misst iergendeppes mat Dokorito sinn oder wat, ech kucken. Ech kucken dat dote ganz séier, well. Bref, ech fannen et elo esou direkt net. Ech probéieren, dass ech beim nächste Video dann den Numm vun deem Här, ech, wéi gesot, Junichi Masuda ass eben een, wat ech schonn méi laangeren ebe kennen. Ech mengen, ech hunn en och op Twitter an och op deenen aneren Dénger, wéi gesot, gesäit bal identesch wéi hien an, wéi gesot, dann och säin Anton. Jiddefalls, dass wéi an deenen anere Spiller, wou mer gewinnt waren, dass si, dass mir dann iergendzwousch an en Duerf sinn, wou dann och d'Spillentwéckleren dra sinn. Dat heescht, hei wäerte mer dann och eise Shiny Pin oder esou Saache kréien hanneno, wa mer alles hunn. Ah jo, hei war de Restaurant. Na cool, TM92 krut. Zorro-Raum, okay. Glockenturm in der Johto-Region gehört. Ech géif mer dat och mol eng Kéier gären erëm ukucken. Okay. Okay, se sinn ausgebucht, mee voilà. Si hunn eis wéinst geheelt. Schued, ech war iergendzéich nach an der Hoffnung, dass mer hei déi eng Madame hir Käertche géife fannen, mee nee. Fotostück. Hotel Prachtsee, Eine andere Welt am See der Kühnheit. No, an hei? Oh, e bloe Chalelos. Mir hunn e rosaen. Mir? Effektiv. Wow. Ah, den Trainer. Mee kuckt iech d'Animatioun vum Waasser un. Elo wou mer den Trainerkampf hu souguer nach besser. Kuckt wéi dat esou erop kënnt an duerno esou duuss erëm verschwënnt. Fraktioun sech richteg Méi ginn. Also wow, top. Voilà. Hu mer hei eise éischten Trainer um Strand hei besiegt. Wéi gesot, hei erëm zum Waasser. Wow. Huet se dat richteg schéin gemaach. Okay. An nach eng Trainerin. Du wollt soss nach gerad bis an den Hotel eragoen. Oh oh. Okay. Hu mer eis nach dovunner gerett krut. Voilà. Ah cool, Gero op Level 30. An Tarnsteine, äh, da wat. Jo, géint en Zertrümmerer. Ok, gi mer eis am Total dann elo nach eng Kéier ausraschten. Oh, ok, schued, scho fäerdeg. Eise Partner Le Réservoir net vergiessen, 30 Grand Rue an der Galerie Neuberg. An jo, ech hoffen dat Ganzt huet Äech gefall, falls jo natierlech loosst e Like an da gesi mer eis bei der nächster Folg. Äddi!